أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀара сайн къамел, сан кхайкхамаш ду таханлерчу дийнахь. Вай хӀоьттина долу хьал вайн гуш ду, вай дийца а оьшу. Тахана шина декъе декъа а делла, тахана кхо-диъ дакъа дуьйцу ду, делахь шина декъе декъаделла ду вай тахана, цхьа къахьегна нах бу вай бекъабелларш. Таханлерчу дийнахь ду ас ца дуьйцу кхидолу хӀумаш ду, тахана вай правительство ю, яц бохуш, цхьацца къамелаш ду цу тӀехь, хаийта лаьа суна сайн кхетамца берг, сайн синца дерг. Тахана вай Дала мукъалахь правительство йолуш ю. ТӀаккха цо правительство хьалхаваьлла, вай ду те муха лара а лоруш, вайн ду те веза а везаш, вай ду нохчийн къоман пачхьалкхехь маршо новкъахь ду къахьегна а волуш Ахьмад ву. ТӀаккха къахьегна дуьхьал берш бу тахана, муха уьш суна чӀогӀа дика бевзаш бу, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь Жамбулат суна дика вевза, Жамбулат къахьегна а ву. ТӀаккха шиъ ваша декъала хилла цуьнан ду хӀокху гӀазотехь волу новкъахь. ТӀаккха иштта ду цунна уллехь дуккха накъостий бу тӀаккха, вай кхин вийца а оьшуш, хьо цхьа генара ду Аслан кӀант Анзор вайна вевзаш ву. Цуьнан дена улле а хӀиттина, вай къахьегна а ду. Цуьнан ден бакъо йоцуш цо Нохчийчуьра араваьлла а вац, цуьнан бакъонца бен. Цо ду яздина кехат а долуш ду. Сан цӀарах лаьцна. ТӀаккха кху дӀа олу-кх ду, иза цхьа бевза баьхкиний, хӀара дуй, важа дуй олий. Цундела ду, тахана и Аслан кехат аса интернет чохь а ду. Лазийна бохург тхан накъостал ду, те хӀорш тӀе а лаца, хӀара а де, важа а де, кхан накъостал де аьлла. ТӀаккха со хьалхаваьлла лелла а ву, сайн ду те жамаӀат а йолуш. ТӀаккха цу жамаӀатехь шорта ду те вай къахьоьгуш бераш а долуш. И жамаӀат сайн вешигахь Супян бохуш вара, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Саудехь дӀавелира иза. Цуьнга дӀа а елла, и жамаӀат, иштта со ду кхин хьо некъа тӀехь, таханлерчу дийнахь тхуна хала ву, хӀунда хьо лазийна ву, тӀаккха новкъарло ю тхуна, лазийнарш арабохуш, аравала веза хьо аьлла Аслана, иштта ду араваьлла ву со, валазийна ду, ша а ву тахана цӀахь верг. Таханлерчу дийнахь Аслана, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, тӀаккха тахана Аслан сан кертахь Ӏийна ву Шелахь. ТӀаккха сан керта эккха а эккхийтира после этого. Кхетий хьо? Ас хӀинца и цхьа ца гӀолла, и зенаш а хӀумаш дац ас дуьйцуш, хӀун ду? Тахана Асланна керт воьдуш волу меттиг шен тешам вежарш болчу бен Аслан воьдуш вацара. ТӀаккха иза вай керта ду те, вай керта а веана, вай кертахь Ӏийна ву. ТӀаккха цуьнан охранехь хилла бераш, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад. Ахьмада и цӀахь волу ду, и ша беш болу хан ю иза, кхетий хьо. Иштта хӀума ду, тӀаккха таханлерчу дийнахь ас боху хӀун ду? Даллахь, хӀай нохчий, хӀай, вай накъостий, хӀай вежарий, самадолийша ду, аша хӀун леладо, леладо мукъла а. Жамбулат, хьуна Ахьмадна юкъахь барт бан гӀертира со. Шу шиъ цхьаьна вовшахтоха гӀертира со. ТӀаккха телефон чу дина къамел шуьга дайта а гӀертира со. Кхетий шу? Тахана вовшийн сий тӀе а кхийдаш, аша къамелаш дешнарш суна чӀогӀа новкъа ду и, хӀунда аьлча Ахьмада таханлерчу дийнахь со Ахьмадан накъост ву бохуш, со хьан вогӀуш хилчи, таханлерчу дийнахь ду те муха а, Со хӀара харцо йийца йиш йолуш вац со. Тахана Ахьмадера, да, девлла гӀалатнаш, девлла цуьнгара. Хьоьгара девлла, Жамбулат, гӀалатнаш. Цуьнгара девлла. ТӀаккха Аслан кӀантера ду уьш дуьйлуш ду хьуна. Вай гӀалаташ хӀун ду теша аьлла? Вай таханлерчу дийнахь дона схьа ойла а йина. Вай хӀунда иштта дика хетара суна? И гӀалат дер ду таханлерчу дийнахь. Вай бух бац, вай пачхьалкх яц, вай дона муха бакъо яц боху къамел, иза нийса къамел дац, ас дичи дац, хьан а дичи дац. Со Ӏараб а дина ву шуна. ДӀагӀеш тӀемалоша дӀахайта баса, таханлерчу дийнахь дона гӀалара араваьллачул тӀаьхьа дона Шела военкомат. Военкоматехула Шелара цикхула чекхбийла бу дукхахболу тӀемалой дона гӀала чуьра арабуьйлучу хенахь. Со Аслана а дона Шела чохь дона позицеш яц лаьтташ. Хьо дона Шела полк, хьаялае хьайн полк аьлла, аса иштта дона, Шела чу хьа а аьллина, и дурдом йолчу метте цигахь позицеш лаьцна, цига дӀахӀиттина ду тхо, цу хенахь соьга хьаелла военкомат ю. Иза военкоматехула чекхваьлла ву, ша мел волу дона жамаӀат дона лаьмнашка охьабоьлхуш берш. Цу хенахь къахьегчарна дагадогӀу хир ду иза, Шела шаьш кхаьчча хан. Цигахь дона сайн чоьтах. Цигахь кӀора а, дечиг а, мала а, шадерг дӀа а нисдина, сайга далуш дерг дина аса. Ткъа цхьацца болу полевой командиршца вовшах а кхетта со цигахь. Ва аса боху хӀун ду аьлча, таханлерчу дийнахь вай дона вовшийн къийса хӀума дацара. Кху аренца дона вай цхьа Ӏедалш хӀитто а ца гӀерташ. Цхьа дона дуй, ша-ша хьалхавала а ца гӀерташ. ХӀо аренца вай Ӏад Ӏийна. И Ахьмад илла-билла вай дона тахана хьалха а ваьлла, и байракх охьайиллинчу хенахь наха дона, и байракх хьа а эцна дона, тахана масийтта шарахь дӀабоьдуш волу и вохо а ца гӀерташ, и кагва а ца гӀерташ, и бехва а ца гӀерташ, вай Ӏад Ӏийча хӀун дара теша? Цу тӀехь ойла ей вай? Тахана нагахь санна и Ахьмад къахьега а вацахьара, и Ахьмад дона вай пачхьалкх махкахь, вай маршо махка тӀехь, муха ледара хиллехьара, хинниг хиллехьара, цунна генерал звани лур ма яцара. И хаа ма деза вайн массарна а. Аса хӀара къамел дале, со дагахваьлла шуна, инаршваьлла шуна вай генералашца, вай дона къахьега кӀенташца, командирашца, кхечаьрца. Цара массара хьан боху ду? Тахана и хьашт доцург ду. Тахана вай къийса хӀума дац. Аса Европе охьа а хевшина, аша къуьйсуш дерг даржалла ду. Кхин хӀумма а дац, бах цара. Кхетий шу? Ткъа вай ма къийсира даржалла. ХӀара даржалла кхузахь дона милла президент хӀоьттича а, цу цӀахь хир волуш ма вац президент. Кхетий шу? Къомо шайна оьшург хоржур бу, къомо шайна оьшург кхаж туьсур бу. Вай тӀаккха дона хӀун ду лелош дерг? Вай ма кхардабай вай, нах ма кхардабай вай. Таханлерчу дийнахь дона муха луур ма даккхий вай дона, цӀахь болчарна а, эцу керстанна а, кхечарна а. Кхайда оцу гӀазкхашна луур ма даккхий вай. Вай хӀун леладо, леладан мукъла а? Вай стенга кхача гӀерташ ду? Тахана, да, Украинехь Ахьмад дӀа а воьдуш, дӀа а долуш лелаш ма вац и? Шен къоман бала а болуш, кхидерг а долуш, дӀалелаш, схьалелаш, шен киснара сом духкуш, лелаш ма ву и кӀант. Тахана кхоьллина цо, арми кхоьллина цо, кхидерг а дина цо, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх. Ткъа Муслимига Асмаил Адаме ала дара сан кхин а дона. Муслим, Адам, Тахана а ду хьуна, де Ахьмада шуна зен, зулам йина вац шуна цига. И Ахьмад шун ваша ву суна, вай ваша ву кхуза, тахана хӀокху некъахь къахьоьгуш ву. Мел валахь. Таханлерчунехь хаза цуьнца ду хьуна зӀене а довлий, хаза цхьа барт а бай. Тахана ду хьуна шуна а атта хир ду и, тахана Ӏедал законца лелош долу хӀума а, ткъа цхьа бакъонна тӀехь долу хӀума а, тахана а вай нохчийн къоманна оьшуш хӀума ду и, селхана шу дӀалуш, цигахь ду хьуна, тӀе муха шуна тӀе сингаттам беъначу хенахь, са а гатдеш, лелла кӀант ма ву и Ахьмад. ТӀаккха ма-тетта и дӀа а ма-тетта, тахана, да, дика ду-кх цо и кхуллуш, и аббан кхоьллина а дика ду цо, цу юкъахь ду хьуна, тӀе хаза вайн бойуш вежарий бу, къахьега вежарий бу, кхиберш а бу. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу-кх и ду хьуна. О, цундела вай имане даккха деза вай тахана, вай, ас-со боху хӀума юкъера дӀа а даьккхина. О, таханлерчу дийнахь вай Ахьмад ду хьуна, тӀе иза, ас дӀабахча шуьга, ас Ахьмад аьлчи, шуна Дала хӀара хӀокхунна хьесталуш ву-кх аьлла, цхьа хӀума вай нохчашна юкъахь долуш ду-кх и хӀумаш. Вац, никогда со Ахьмадна хьасталур волуш вац шуна, ас Ахьмадчул а алссам къахьегна а ву со Нохчийчохь. Во, кӀезиг хьегна вац со цул чул нохчий маьрша яьлла пачхьалкх вай дӀахӀотта къа. Цундела сан бакъо ерг ду шуна аша дуьйцург. Кхин тахана аса дуьйцун дерг, дуьйцуш дерг шайн хьалаца кхетам балахь. ТӀаккха шаьш ду хьуна тӀе мухӀала вай пачхьалкх маршо еш арадуьллу ду а бохуш делахь. Тахана вай хьалхаваьлла стаг хила веза. Вай хьалха а ваьлла лелаш и Ахьмад ву-кх тахана. ТӀаккха и болх дӀа а баьккхина, кхин болх хӀотто гӀертара, иза суна а ду хьуна тӀе цӀахь болчарна а, ас ду хьуна Путин бохург ду хьуна тӀе хьакха дуй боьха тварь, цунна оьшуш долу хӀума хета суна. Сайна хетарг боху шуна ас, кхин хӀума а ца боху шуна. Ну, суна хаьа хӀара бераш, хӀорша а тахана а ду хьуна гулам беш, кхиберш, хӀорша а ду хьуна Путинна я цӀахь болчарна а, муха реза болуш, лелла боций хаьа, тахана цара бохург дийр долуш бу аьлла, сан цхьа а дан тешалла дац шуна, хӀунда аьлча таханлерчу дийнахь къонахий болуш, динал а долуш, тӀамца ду хьуна лаьттина кӀентий бу кхузахь хӀокху агӀор берш, кхетий хьо. О, поэтому ду хьуна дуй, хаза, шу берта а ду хьуна. Хаза цхьаъ хила дӀахӀиттича, и бу-кх вай толам. Вай Ӏалашо и ю, вай маршо и ю-кх ду хьуна. Нагахь санна вайн маршо езий, вайн маршо езахь, цхьаъ хила дӀахӀиттий шайн нахай. Шуна гинарг, ца гинарг, ган а гина, кӀентий бара кхузахь ду хьуна, са а гатдеш Ӏаш, юха а ца гӀерташ, я хьалха а ца гӀерташ. ХӀан, со хӀара ву, со хӀара хила веза бохуш, кхуза хьалха гӀерташ ма дац тхо. Ткъа тхох эхь хетийша, жиммал эхь хетийша тхох ду хьуна. О. Эхь хетий ду хьуна, вовшийн бертахой, Далла, действительно, вай къийсам ма дацара. Да, ас боху, оппозиция хила йиш ю шу, тахана шайн мнение хила йиш ю, Жамбулат, шу. ТӀаккха шу реза ца хила йиш ю, но делахь тахана вай Ӏедал дуй, даций бохуш тӀехӀоьттича, эццахь хьо а галваьлла, со а галваьлла, ша верг галволуш ву-кх вай. И вай мостагӀашна оьшуш долу хӀума ду. ТӀаккха суна хаьа, ахьа хьайн кхетам болуша и къамел дийр доций. ТӀаккха цу тӀехь хьайн анализ а е, Далла хӀара сан мостагӀашна ду хьуна тӀе, таханлерчу дийнахь дезаш долу хӀума ду-кх ас бохуш дерг алий, цу тӀера юхавала, хьо а вала. Хьан накъостий а бовла юха. Таханлерчу дийнахь ду хьуна тӀе Ахьмада, хӀара некъ вай хьалаайбина дӀабуьйцуш хилча. ГӀалатонаш да, Ахьмад яра йина хир ю дера, вай Дела салам, Дела элча ду хьуна, мухӀал дийна долу адамера и гӀалатонаш йийр ю аьлла, дисина хьадис ма дай цу тӀехь ду хьуна. Деха ду и хьадис ду хьуна, шуна дӀадийца. ТӀаккха тахана, мухӀал И шен гӀалатонаш нисъеш. Ша гӀалат волчуьнгахь далахь, со кхузахь гӀалат хилла шуна, кӀентий, цхьанне цатам ца беш, цхьана меттехь шу вочу агӀор цӀе йоккхуш хаза дац суна цу Ахьмадца. Тхойшинна через день, через 4-5 дней къамел хуьлу тхойшинна телефон чухула. Никогда! Кхетий, шуна луьйш къамел дина дац цу Ахьмадца. ТӀаккха хӀунда дуьйцу аша? Ма кхолла йоцу цӀе тӀе ма кхолла. ТӀаккха цӀе тӀе ма кхийда, хӀунда аьлча вай таханлерчу дийнахь цхьа сингаттам тӀе а бина, арадуьйлуш нах ду вай. Вайн тӀаьхьа берг боккха сингаттам бу шуна тахана вай дӀабевллаш, вай чуьра вежарий, вай накъостий, уггар тоьлла болу вай вежарий ду хьуна, теша махкахь ду хьуна дуй, гӀазотехь эга а эгна Ӏаш кӀентий ма ду вай. ТӀаккха вай ма довлий ледарлаш, вай ма къийсае хӀара даржалш хӀо аренца. Вай цӀа диршахь къуьйсур аша, даржал къуьйсур аша, шадерг къуьйсур аша тӀаккха. ТӀаккха цигахь адама гойтур ду шуна ду хьуна дуй, даржал хьаьнгахь ду, хьаьнгахь дац. Цундела дитий вай хӀара, сацале вай хӀара гӀуллакх ду хьуна. И дарх сан дехар ду хьуна. Нагахь санна соьх нийса ца кхеттачунна ас цхьана цатам сан къамелехь хиллехь, сайн къинтӀера довлар доьху аса, ну, бакъдерг со дӀа ца аьлча ца волу, таханлерчу дийнахь вай вац шуна. Аша шаьш олуш ду иза, Ахьмад бен вац бохуш, къамелаш до цара бохуш. Вац кху вай, и Ахьмад бен тахана политика дӀакхехьа хууш. Таханлерчу дийнахь и политика дӀакхоьхьуш. Вай ван вац, вайн хьагуш вай бӀаьрзе ма дац и вай ду хьуна. Цундела ду хьуна, те муха олу, вай цхьа низаме дуьйли ду хьуна. Цхьа агӀо хьа а лаций, цхьана агӀор ду хьуна, дӀахӀитта вай цхьаъ хилий. Шайна юкъахь барт бай. Хаза вовшах а кхетий. ХӀара гӀуллакх дӀадерзадайтийша вайга. ВаллахӀи, тахана ду хьуна, валаза дийна вуй Ӏабдуллахь, Францехь Ӏаш ву иза, и Ӏабдуллахь ву, Ӏабдулмаликца хилла а волуш, пхьарс боцуш ву иза. Цу Ӏабдуллахьана сан къамел а хиллера. Дала адам иштта, иштта, хӀокху тӀехь хӀара цхьа. Вай хӀара хӀума, вай дӀа ца нисдича нислур дуй теша аьлла. ТӀаккха Жамбулат агӀо иштта ца хуьлу, мелла а йолуш санна хетан дела ас далахь. И Жамбулат, и ду хьуна, те Ахьмад вовшах а тоьхна. Со Ахьмад гарант ду хьуна, те ву хьуна вовшах кхеттачу меттехь. Хьо эцу Жамбулат гарант волуш, вай цхьа агӀо яй цу тӀехь аьлла, тхойшинна къамел хиллера. Во, и къамел, цу къамел тӀехь кхин йист ца йолуш тхо дӀа а делира, тӀаккха и Ӏабдулла чӀогӀа барт хила лууш вара хӀокху некъа тӀехь ду хьуна дуй. Во, ша цӀера ГӀойтӀара а волуш ву иза, ГӀойтӀара суна дуккха а тӀемалой бой, хӀунда аьлча дуккха а къонахий бевза юрт ю иза, Хатуев Мухьаммад, кхиберш, кхиберш дукха бу цигара бийца ду хьуна те дуй, муха хьакъ долуш кӀентий дукха бу цигахь бевлла. Жима елахь и юрт ду хьуна. ТӀаккха иштта ду хьуна Шела, ГӀойтӀа, Гихта, Гихтара ду хьуна Махаев Докка, кхидерш тхо чӀогӀа гергарло лелла нах ду, тхо гергарло лелийна. Во. АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан дӀа мел бевллачеран ду хьуна дуй. Тахана Мухьаммад ду хьуна ша дийна а ву, тахана могуш а ву, хьекъал-кхетам а болуш, хӀокху некъа тӀехь ду хьуна те ойла а еш. Ткъа хьан вохуш ву ду хьуна те Мухьаммада, тахана хӀара йолу ситуаци, хӀара ца вуьйш вац, хӀара гуш ву, кхидерг ду, шадерг долуш ду. ТӀаккха Арса Асланбек иштта хӀара ситуаци вуьйш ву, гуш ду, шадерг ду. Ну, тахана хӀара вайн некъ буй Ичкери, пачхьалкх, маршо, некъ. Вай Ӏедал дац, вай хӀара а дац аьлчи, новкъа догӀур долуш бу уьш. Уьш бу суна иштта новкъа а деана и хӀума. Вай Ӏедал ду Дала мукъалахь, вай парламент ю, нагахь санна и парламентехь болу нах тахана дийна балахь. Шаьш буй хаийта деза, шаьш дийна далахь, дийна дуй хаийта деза, ТӀаккха правительство вай йолуш ю, эцу правительство юкъахь вай къахьегна кӀентий бу чекхбевлла. Царах ду хьуна, Балади ву Белоев. Дала мукъ дукха вахавойла, хаза нехан санна, с первого войны чекхваьлла кӀант ву ду хьуна дуй, тахана а ду хьуна дуй, дӀайийча истори йолуш. Къонах волуш ду хьуна чекхваьлла кӀант ву ду хьуна, хӀунда аьлча суна дика вевза и кӀант ду хьуна дуй. Иштта кхин иштта ду хьуна цунна юхахь болу Ахьмадан. ТӀаккха и Ӏабдуллахь кхин берш, кхин берш ду хьуна дуй. ТӀаккха ас боху ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь вай тӀаккха хӀун къуьйсу вай? Цу агӀор тӀемалой бу, хӀокху агӀор тӀемалой бу, къахьегна нах бу, вай маршо еш болу нах бу. ТӀаккха вай цхьана берта хӀунда ца доьлху? Вай цхьана берта гӀой. 25-го, 26-го, 27-го, и вай съезд вай цхьаьна яй, массо а вовшах кхетий. ДегӀа а вара, сехьа а вара, шаберш вовшах кхетий. Цхьаьна яй вай и съезд, цхьаьна яй, Ахьмад. Хьо новкъахь нагахь санна, хьо ца лара вахь, тхан дӀахӀотто, хьалхаваккха, кегийнаш бу хьуна. Хьо ларош дӀавоьдуш валахь, тхо хьуна вежарий ду хьуна, накъостий ду хьуна, аьлла, дӀахӀиттий вай ду хьуна. И дара-кх вайна оьшуш дерг. Тахана шу гина Ахьмадан тӀехь латтийнарг. Тахана шу хьан язъеш долу хӀума ши кхидерш, кхидерш хьаьжча, со цец а волу кхетий хьо. Тахана цуьнан цӀернаш ду хьуна. Мел унижать беш, мел чӀогӀа ду хьуна дуй, тахана ду хьуна тайпана нах дӀабуьйлуш Ахьмадах. Цунна тӀедеана долу хӀума иза тӀе ца деанчо ловр ду, ловр дац и хӀума. И тӀедеана волу стаг вуй, цо и бен кхетар вац цу хӀуманах. Иштта шелахь долу 200 стаг тхан вай ду хьуна гергара нах дӀа а бигна, вай гергара нахана тӀехь латтийнарг, хӀиттийнарг. Цаьрга Асланбекна а, суна а лоьцуш хилла къамелаш вайн дагадогӀу таханлерчу дийнахь. Вайн ган ма гина хӀумаш. Тахана эццул, тахана Жамбалат цӀахь йолу нана а, йиша а, ший а могуш йоцуш ю уьш, кхо элп дерг йолуш. АллахӀ Дала гӀоли дарба дойла цаьршинна. Таханлерчу дийнахь и шиъ а дӀахьийгина хьийза ма йина цара. Тахана ду хьуна те муха а, тахана а хӀокху дуьненна хӀун хир ду хууш хӀума ма дац вай дерг. Цундела вай вовшийн ду хьуна, тахана а цхьа бала а болуш, цхьа сингаттам а болуш, вай дӀа а хӀиттина, вай лелла хилча, вай тахана а чекхдолуш хилча, вай цхьа барт хилий, ас цу барте доьху шу. Ахьмад агӀо а, Жамбалат агӀо а, цхьа барт хилий дӀагӀо, валлахӀи, тахана вай цхьа барт ца хилахь, вайн маршо гур ма яц, я пачхьалкх гур ма яц, вай ду хьуна те муха а, вайх кхин йолу пачхьалкхаш, уьш йоьлур ма ю. Ткъа и белар дан дисина ма дац вай тахана, уггар къонахий, уггар яхь йолу вешан вежарий, вай накъостий, сийлахь болу и кӀентий ду хьуна, гӀазотехь дӀа а бевлла Ӏаш долу вай бакъо юй и? Вай бакъо ма яц и. Вай йоцуш йолу бакъо вай яц аьлла тӀелаца ма еза. Тахана цу кӀентий вай сий деш далахь, дӀабахана вай вежарий. Вайна уьш дагахь а балахь тахана, вай Ичкери пачхьалкх куьйгалхой бац аьлла вай дайа бакъо йолуш нах дац вай. Тахана йолуш ю Ичкери пачхьалкх, бакъо ю, правительство ю, бух бу. И бух бу вай ларбеш берг. ХӀо аренца. Эцунах кхетий шайн нах хай? И ду вай бохург, кхин хӀума дац шуна. КъинтӀера довла а догӀун дуй, ца гӀула нагахь санна соьгара цхьа сов дош даьллехь. ТӀаккха Жамбулатан уллехь берш хаза несан къа а яьлла. И ша Жамбулат тӀехь дика накъостий бу, дика вежарий бу вай бусулба. ТӀаккха Ахьмади агӀор со ву-кх, цу агӀор ву-кх со, хӀунда аьлча аса таханлерчу дийнахь и Ахьмадан некъ, Ахьмада лелош дерг сайн гон дела, сайна хуун дела, таханлерчу дийнахь со цуьнан накъост ву, Дала мукъ лахь цуьнан ваша а ву, Тхойшиъ ши ваша ву аьлла ду хьуна, вовшийн ду хьуна, аьлла а ву тхойша, хӀунда ду аьлча, тахана цуьнан цӀахь, сан цӀахь лаьттинчу хьолах цу хенахь ду хьуна, те единственный цхьа Ахьмад ву-кх, соьца зӀене а ваьлла, адам далахь иштта, иштта, хӀара гӀуллакх ду хьуна, те тӀеӀоттаделла долу, шена хууш ду хьуна, тахана хьуна оьшу хӀума сан накъост ву хьуна, тахана шена тӀехь лаьтта ду хьуна хӀара адам, воха ма волахь бохуш. Со вохахь, со ца вохийта а, эццул ду хьуна дуй, суна накъост хила ву-кх и, сан ваша санна дӀахӀоьттина гуллехь лаьттина. Тахана вистхуьлуш Ӏад Ӏишахь велла вара хеза ду хьуна, нах санна ду хьуна. Иштта ас бохург хӀун ду аьлча, тахана шен бусалба вежаршца гергарло дезаш, тӀаккха накъосталла дезаш, ша ду хьуна накъост вуй хоуьйтуш лелаш хилча, и стаг а тахана вай как бы ма гӀертий, вай цхьана бертахь чекхдовлий, АллахӀ Дала муха а далар, дахар, Ӏар, вешан нохчийн маьрша пачхьалкх Ичкерехь лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. КъинтӀера довла, дукха дехна дийци аса хӀара хӀума ду хьуна. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла ду хьуна дуй.